se acordaban de él. Era un refugio de Altísimo. Era su Redentor, pero con los labios lo adulaban y con la lengua le metían en el fondo. Nunca fueron rectos con él, ni se mantuvieron fieles. Su pacto, en su bondad, les perdonaba su maldad. Más de una vez contuvo su enojo, calmó su ira y no los he observado. Se acordó eran mortales. Un simple soplo se va y no vuelve. ¿Cuántas veces los desobedecieron en el desierto Lot? ¿Cuántas veces lo hicieron enojar en él? Una vez ponía a prueba a su provocaban si yo veía y no traían la memoria. Yo veía a todos alrededores y no veía la memoria. Y he observado en él los libros. Cuando he observado a Egipto, sus señales y sus maravillas, en él observaré. Cuando convirtió en sangre sus ríos y sus corrientes, para observado, les mandó enjambres. Principal, Señor, confío en ti. Alabaré y con toda el alma. Escuchen, gente humilde, y alégrense también. Únanse a mí y reconozcan su grandeza. Exaltemos a una voz su nombre. Y yo he visto y he escuchado, acude alegría. Si yo veía la alegría, podrá ser alegría. No tiene por esconder. Si yo veía a ti, Señor, lo oyo, lo escucho, observaré y lo libro de todas sus angustias. Si yo veía las angustias, tal vez de pronto podrán ser las angustias. Alojan, alojan. Para, temen, y el ángel acampa alrededor de ellos. Si yo veía a ellos, prueben ustedes mismos bondad. Si yo veía la bondad, tal vez de pronto podrá ser la bondad. He visto el ángel. Si yo veía el ángel, tal vez de pronto acampará alrededor de ellos. No sé, prueban, si vuelven y prueban ustedes mismos la bondad de él. Si yo veía de él, observaré los dichosos. Si yo veía los dichosos, tal vez de pronto confían. Si vuelve y confía, tal vez de pronto podrá estar confiando. Dichosos son ellos y confían. Si yo veía y temen, tal vez de pronto temen, nunca les falta. He visto sobre todo esto, observaré los cachorros. Si yo veía y chillan, podrán estar chillando. Si yo veía el hambre, pero buscan al Señor. Tienen todo. Hijos míos, escúchenme. Voy a enseñarle a honrar a él. Ustedes observaré si yo vivía mucho tiempo. Observaré sobre el tiempo si yo vivía y yo veía llegar. Tal vez de pronto podré llegar. Observaré honrar. Si yo veía todos los hijos, observaré sobre los hijos. Escuchadme. Si vuelven y me escuchadme, tal vez de pronto me podrán estar escuchando y yo voy a enseñarles a honrar al Señor. Si yo veía al Señor,
ustedes anhelan vivir. Si yo vuelvo y abandoné, no sé. Si yo veía o apartara sus ojos, si yo veía los ojos, observaré los ojos de los justos. Sus oídos están siempre atentos a su clamor. Si yo veía su clamor, tal vez de pronto podré ver su clamor. No sé si yo veía o si vigila a los hacen el mal. Observaré sobre el mal. Si yo veía el mal, tal vez de pronto podré borrar. No sé si yo veía, tal vez de pronto podré borrar de la tierra la memoria. Observaré la tierra, no sé, yo veía, escucha y los libra a todas sus angustias. Cercano está el Señor. Para ellos observaré, tiene el corazón roto y el espíritu pasa por muchas aflicciones. Si yo veía las aflicciones, tal vez de pronto podrán ser las aflicciones, pero lo libra de todas ellas y lo cuida cada uno de sus huesos. Se le observaré, no sé, su propia maldad. Observaré su propia maldad. Si yo veía la maldad, tal vez de pronto podrá ser la maldad. He visto y para. Si vuelve y para, tiene roto el corazón y el espíritu. Pasa por muchas aflicciones, pero libra de todas ellas y cuida cada uno de sus huesos. Observaré sobre sus huesos. Si yo veía sus huesos, tal vez de pronto podrán ser sus huesos y ni uno solo de ellos podrá ser observado. He visto su propia maldad. Si yo veía la propia maldad y los he observado, recibirán la condenación. Si yo veía la condenación, observaré, no sé, rescata, observaré catas al alma y he visto de sus siervos, y no serán condenados. Observaré él confía. Si vuelve y confía, tal vez de pronto podré estar confiando. No lo sé, observaré. Si yo veía de mis oponentes, observaré el combate. Si yo veía el combate, los atacan, hecha mano, escudo, observaré sobre el escudo. Si yo veía el escudo, tal vez de pronto podrá ser el escudo, observaré la vergüenza. Si yo veía la vergüenza, tal vez de pronto podrá ser la vergüenza. No sé, observaré si yo veía la vergüenza. Oh, en tu nombre los hundiremos, y en el suelo yo confío. Confiaré a mis flechas. Si yo veía mis flechas, podrán ser mis flechas. No sé, observaré. Si yo veía mi espada, podrá ser mi espada. Podría ser observada, pero tú puedes ser observado de nuestros enemigos. Si yo veía nuestros enemigos y poner en vergüenza, podrá ser la vergüenza. Si yo veía nos odió y si vuelve nos odió. Wow. Y es tú, con el viento he observado el viento. Si yo veía el viento, podré ver las naves, observaré las naves. Yo veía Tarsis. Si yo veía Tarsis, tal vez de pronto lo sabré, no sé, observaré antes. Si yo volvía a estar observando antes, no sé. Oímos, si yo veía y veíamos, tal vez de pronto lo sabré. No sé, ahora lo hemos visto. Si yo veía, tal vez de pronto lo podremos
si yo tal vez de pronto lo he visto, y en la ciudad del Señor de los ejércitos, Dios afirmará su ciudad para siempre. Dios nuestro, he observado tu templo, nos has hecho acordar. Si vuelves y nos haces acordar de tu misericordioso paseo, Dios nuestro, tu nombre es digno de Lord. Si yo veía el Lord, tal vez de pronto podrá ser el Lord hasta los confines. Si yo veía los confines, no sé, podré ver la tierra, observaré sobre la tierra. Si yo veía la tierra, tal vez de pronto podré ver alrededores. Entonces podré ver, estar observando a todos alrededores. No sé, podrá ser Elod. Si yo veía Elod, observaré, no sé si yo veía Sión. Parecen por ella y cuenten sus corazones. No se observen con atención. Si yo veía la atención, tal vez de pronto observaré. Si yo veía las murallas, tal vez de pronto podré ver las murallas. Si yo veía las murallas, tal vez de pronto podré ver las murallas y vuelvo a estar observando las murallas. No sé, he visto la música. Si yo veía la música, tal vez de pronto podrá ser la música. Si yo veía el principal, podré estar viendo el principal. Y cuando he observado, no sé, fue a decirle a esa cosa, "Oh". Entonces tal vez de pronto podré estar observando el corazón de todos los corazones. Si yo veía el corazón, tal vez de pronto podrá ser el corazón de todos los corazones. Cuando vuelva a estar observando, tal vez de pronto podrá ser el corazón de todos los corazones. No sé si yo veía los corrompidos están bajo sus hechos. Si yo veía bajo sus hechos, observaré los hechos. Si yo veía los hechos, tal vez de pronto son sus repugnantes slot. Si yo veía el Lord, tal vez de pronto podrá ser el Lord, no sé. Observaré, no hay. Y si yo veía a Lotai, ahí está tal vez de pronto el bien. Podrá ser el bien desde el cielo, tal vez de pronto poder ver el cielo. No se observa a la humanidad. Si yo veía a la humanidad, para ver si tal vez de pronto alguien con sabiduría. Si yo veía la sabiduría, tal vez de pronto podré observar a Dios. Pero todos se han desviado. Si yo veía las desvías, tal vez de pronto se podrán estar desviando, pero todos se han desviado. Todos aún se han corrompido. Si yo veía y a todos se han corrompido, los observaré, no sé, haga el bien. Si yo veía el bien, uno solo, ¿acaso no piensan esos malhechores? Si yo veía los malhechores, podrán ser los malhechores. Observaré mi pueblo. Si yo veía mi pueblo como si fuera pan, tal vez de pronto podrá ser el pan. Si yo veía y jamás invocan a Dios. Si yo veía a Dios, ellos se estremecerán y se estremecieron del miedo. Si yo veía el miedo allí donde he observado temer o tener miedo, los huesos, podrán ser los huesos. Observaré, no sé, desechará y los dejará en vergüenza. He visto sobre la vergüenza la venganza. Podré ver la venganza. Si yo veía la venganza, no sé, observaré.
cuando haga volver a su pueblo. Si yo veía el pueblo, tal vez de pronto podré ver el cautivo. Si yo veía el cautivo, tal vez de pronto se alegrará. Observaré, no sé si yo veía y se alegrará, regocijará. Observaré, no sé. Si yo veía mi corazón, podré estar observando mi corazón. Si me duele, y tal vez de pronto me duele. No sé si me duele. Sobre mí han caído terrores. Si yo veía los terrores, observaré la muerte. No sé, podrá ser la muerte. Me ha sobrevenido un terrible temblor. Si yo veía los temblores, tal vez de pronto podrán ser los temblores. Observaré, no sé si yo veía el miedo. Podrá estar observando el miedo. Si yo veía el miedo, tal vez de pronto lo sabré, no sé. Tener alas. Tener alas. Si yo veía la paloma, podrá ser la paloma. Así podría volar. Si vuelve y vuela, tal vez de pronto lo sabré. No sé, observaré. Descansaría. Si yo veía y descansaría, tal vez de pronto lo sabré. Así se me escaparía. Si vuelve y se me escaparía muy lejos, observaré muy lejos. Si yo veía muy lejos, no sé, observaré. Y me ha observado sobre el desierto. Si yo veía el desierto, tal vez de pronto podrá ser el desierto. Observaré, no sé, si yo veía las rencillas, observaré sobre las rencillas y he visto, observaré. Si yo veía la noche, podré estar observando la noche. Si yo veía la noche, tal vez de pronto podrán ser sus murallas. Si yo veía las murallas, podrán ser las murallas. Solo he visto, observaré el interior. Si yo veía el interior, solo hay violenceos de paseo. Si yo veía el violenceos de paseo, tal vez de pronto lo sabré. Solo hay. Continuará la maldad. Si yo veía la maldad, podrá ser la maldad. Observaré el engaño. Si yo veía el engaño, tal vez de pronto podrá ser el engaño. Si yo veía, no sé, observaré, no sé. No se apartan de sus huellas, no podrán estar apartándose de sus huellas, pero nos dejas caer sobre las trampas. Si yo veía las trampas, tal vez de pronto podrán ser las trampas. Impusiste sobre nosotros una pesada carga y jinetes han pasado sobre nosotros. Hemos pasado por el fuego. Si yo veía el fuego, podrá ser el fuego. He visto el agua. Tal vez de pronto podrá ser el agua. Si yo veía el agua, pero al fin nos han llevado al abundancia de paseo. Soy un extraño. Si yo veía los extraños, tal vez de pronto podré ser uno de los extraños. No sé, observaré sobre los daños. Para mis propios hermanos observaré, no sé. Si yo veía a mis propios hermanos, tal vez de pronto lo sabré, no sé. Observaré los hijos de mi madre. Si yo veía a mi madre, me desconocer, observaré si me desconoce. Y es mi amor. Si yo veía mi amor, tal vez de pronto podrá ser mi amor. Si yo veía mi amor, por tu casa me consume. Caen sobre mí los insultos.
Si yo veía los insultos de los cosos, observaré los cosos. No sé, observaré el afligido. Si yo veía el afligido, podré estar observando el afligido. No sé si yo veía mi cuerpo, podré estar observando mi cuerpo. Si yo veía mi cuerpo, mochila, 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 todo lo llevaré dentro de mí. Pero soy un extraño para mis propios hermanos, los hijos de mi madre me desconocen. Mochila, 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 todo lo llevaré dentro de mí. Observaré el momento de tu buena voluntad. Escúchame, Dios mío, por tu gran misericordia. Ese paseo todo llevaré dentro de mí. Mochila, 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 todo lo llevaré dentro de mí. Tal vez de pronto podrá ser esta cosa de todas las cosas, ¿eh? Con ayunos, tal vez de pronto observaré los cuyes. Si yo veía los cuyes, observaré los cosos, no sé. Y por esto observaré la gente. Me insulta. Observaré algún sultán. Si vuelve y me insulta, dejé y dejaré mi ropa y me vestí de silicio. Tal vez de pronto podrá ser esta cosa de todas las cosas, ¿eh? Del cielo, tal vez de pronto podrán ser mis ojos como el cielo. Y ahora soy para la gente motivo de burla. Oh, no sé si me pueden estar escuchando. Podrá ser esta cosa de todas las cosas. ¿Eh? Tal vez de pronto podrá ser esta cosa. Oh, Lola, los consejeros del pueblo hablan mal de mí. Si yo veía el mal de mí, y hasta o Bázara, tal vez de pronto podrá ser Bázara.
Entonces podrá ser esta cosa de todas las cosas, podrá ser esta cosa. Los borrá si vuelvo y yo veía, me componen, observaré si vuelvo y paro. Entonces podrá ser esta cosa de todas las cosas. Observaré, no sé, si vuelven y se inclinen. Se podrán estar inclinen si yo veía su presencia de paseo. Entonces tal vez de pronto observaré su paseo, ese paseo. No sé si me pueden estar escuchando, no sé si tal vez de pronto alguien me puede estar escuchando, podrá ser esta cosa de todas las cosas. No sé si yo veía todas las cosas, observaré si vuelven y sirven. Tal vez de pronto podrán estar observando si sirven, tal vez de pronto lo sabré, no sé. Podrá ser pobre si yo veía a los pobres, entonces tal vez, no sé, te voy a matar con los cuchillos, con el cuchillo te voy a matar. Te voy a dar un machetazo. ¡Oh! No sé, lo sabré, observaré. Muere, Zoro maldito. ¡Oh! Te voy a matar. Muere, Zoro maldito. ¡Oh! Te voy a matar. De pronto podrán ser los pobres. Si yo veía a los afligidos, observaré los afligidos. Si yo veía a los afligidos. Oh, entonces, ay perro, observaré los perros, entonces tal vez de pronto lo sabré, no sé. Observaré si yo vuelvo y yo veía mantener mi corazón, si yo veía mi corazón en mis manos. Tal vez de pronto observaré mis manos si yo veía a todas las horas, observaré sobre las horas si yo veía y recibo azotes. Podré estar recibiendo azotes, observaré y soy castigado. Entonces podré estar castigado. Si yo veía castigado, no sé, tal vez de pronto lo sabré. Observaré todas las mañanas. Si yo veía todas las mañanas, no sé, tal vez de pronto lo sabré. Sí, acaso observaré, llegará, observaré, yo veía sobre los garagatos chimiau. Hablar, como ellos estarían. Observaré, no sé, observaré a la cosa. Si yo veía la cosa, observaré la cosa. Tus hijos me puse a pensar.
Si vuelvo y me pongo a pensar entonces en esto para entender, o tal vez de pronto entenderlo, no sé, observaré, pero me resultó un trabajo muy difícil. Si yo veía los trabajos difíciles, tal vez de pronto podrán ser los trabajos difíciles solo cuando entre en el santuario. Si yo veía los santuarios de Dios pude comprender, no, ellos van a observar, pero tú vas a hacerlos resbalar, vas a hacerlos caer, observaré el desgraciado de paseo. Observaré, no sé, si yo vuelvo y me acordé, tal vez de pronto me podré acordar. Si yo veía a los conmovidos, podré estar observando a los conmovidos. Si yo veía, observaré, no sé, debajo, pegar los ojos, observaré. Estaba yo, no pude hablar, lo sabré. Y si vuelvo, tal vez de pronto observaré, no sé si se acordaban, y si vuelven y se acordaban, era un refugio. Si yo veía sobre los refugios, observaré Dios Altísimo, era su redentor, pero con labios. Si yo veía los labios, lo adulaban, observaré, no sé, lo adulaban, y con la lengua mentían, y si vuelve y mentían, no sé, y con lengua observaré, yo veía las vacas, podrá ver en el fondo, observaré sobre el fondo, nunca fueron rectos, observaré sobre los rectos, con él ni se mantuvieron fieles. Si yo veía los fieles, observaré su pacto. Si yo veía su pacto, no sé, observaré Dios y en su bondad. Observaré la bondad. Y si yo veía su maldad, tal vez de pronto podré ver su maldad más de una vez. Contuvo su enojo, calmó su ira, y no he observado si vuelve y se acordó. No sé, eran los mortales, y un simple soplo se va y no vuelve o no volverá. Entonces, ¿cuántas veces los... Entonces cantemos con gozo a Dios. Si yo veía a Dios, nuestra fortaleza, tal vez de pronto podré ver nuestra fortaleza. Exclamemos con júbilo. Si yo veía los júbilos, podrán ser los lúbilos. Si yo veía los lúbilos, entonces entonemos cánticos. Si yo veía los cánticos, entonces el son del pandero. Si yo veía el son del pandero, podrá ser el son del pandero. Observaré la melodía. Si yo veía los salterios, observaré la trompeta. Si yo veía la trompeta, no sé, observaré los diluvios. No vi no. Observaré los novilúnelos. Si yo veía, no sé, podrá ser señalado. Si yo veía señalado para nuestra fiesta, observaré la fuerza. Si yo veía la fuerza solemne, no sé, estos son en un estatuto. Si yo veía los estatutos para Israel en sus ordenanzas, podré estar observando sobre sus ordenanzas de Dios y de Jacob. Si yo veía a Jacob, tal vez de pronto podrán ser Jacob la testimonia. Si yo veía para, tal vez de pronto para. Y sí, vuelve y para. Cuando salió contra la tierra de Egipto, si yo veía Egipto, oí una voz y una lengua o un lenguaje. No sé, puede entender. Y si vuelve y entiende, no sé, observaré, liberaré su hombro. Si yo veía tu hombro de llevar, tal vez de pronto podré llevar pesada carga.
y yo veía una pesada carga, no sé, observaré tus manos si yo veía tus manos. Tal vez de pronto observaré de carga lo Observaré, no sé, se encontrarán en el misericordioso paseo. Tal vez de pronto podrá ser el misericordioso paseo. Y en la verdad, si yo veía la verdad, se basarán en el justicioso paseo. Observaré sobre el justicioso paseo. Si yo veía el justicioso paseo y yo veía la paz. Tal vez de pronto podré ver la paz si yo veía la tierra. Tal vez de pronto podré ver la tierra, brotará la verdad. Si yo veía la verdad, desde la tierra brotará la verdad. Yo veía los cielos. Y si vuelvo y veía los cielos, observará, no sé, además, el Señor. Si yo veía al Señor, tal vez de pronto dará buenas cosas. Si yo veía las cosas, tal vez de pronto podrán ser las cosas y nuestra tierra. Si yo veía la tierra, tal vez de pronto producirán. Si vuelvo y producirán, no sé, observaré los buenos frutos. Si yo veía los buenos frutos, no sé, observaré delante del justicioso paseo para abrirle el paso y señalarle el camino. Si yo veía el camino, podrá ser la oración. Yo veía el Horacio, podrá ser el Horacio. Inclina tu oído, no sé si vuelve y escúchame. Tal vez de pronto podrás estar escuchándome. Si yo veía y me puedes estar escuchándome, no sé, observaré. Me encuentro afligido y necesitado. observaré, no sé, se encontrarán en el misericordioso paseo. Tal vez de pronto podrá ser el misericordioso paseo y en la verdad. Si yo veía la verdad, se basarán en el justicioso paseo. Observaré sobre el justicioso paseo. Si yo veía el justicioso paseo y yo veía la paz. Tal vez de pronto podré ver la paz si yo veía la tierra. Tal vez de pronto podré ver la tierra, brotará la verdad. Si yo veía la verdad, desde la tierra brotará la verdad. Yo veía los cielos. Y si vuelvo y veía los cielos, observará, no sé, además, el Señor. Si yo veía el Señor, tal vez de pronto dará buenas cosas. Si yo veía las cosas, tal vez de pronto podrán ser las cosas y nuestra tierra. Si yo veía la tierra, tal vez de pronto producirá. Si vuelvo y producirá, no sé, observaré los buenos frutos. Si yo veía los buenos frutos, no sé, observaré delante del justicioso paseo para abrirle el paso y señalarle el camino. Si yo veía el camino, podrá ser la oración. Yo veía el Horacio, podrá ser el Horacio. Inclina tu oído. No sé si vuelve y escúchame. Tal vez de pronto podrás estar escuchándome. Si yo veía y me puedes estar escuchándome, no sé, observaré, me encuentro afligido y necesitado. Entonces podré estar observando. Si yo veía las cobijas negras, entonces podrán ser las cobijas negras. No sé, observaré las botellas. Si yo veía las botellas, pero tú me darás las fuerzas del búfalo. Si yo veía los búfalos, observaré y me ungirás con aceite.
Si yo veía el aceite, observaré los frescos. Si yo veía los frescos, no sé, observaré. Si yo veía mis ojos, podré estar observando. Sobre mis ojos verán la derrota. Si yo veía la derrota de mis enemigos, entonces podré estar observando mis enemigos. Mis oídos oirán los gritos de la angustia. Si yo veía la angustia de mis adversarios, los justos florecerán como las palmeras. Si yo veía crecerán como los cedros del Líbano, serán plantados en la casa de él y de los atrios. Si yo veía los atrios de nuestro Dios, observaré el Dios. Si yo veía al Dios, Rap, aún su vejez, observaré sobre la vejez, darán frutos. Si yo veía los frutos y se mantendrán, tal vez de pronto se mantendrán sanos y vigorosos. Para anunciar se paseo, tal vez de pronto se paseo. Si yo veía sobre los paseos, no sé, observaré. Yo veía los vigorosos. Tal vez de pronto observaré los vigorosos. Si yo veía los vigorosos, observaré para el unanseo ese paseo. Y en mi fortaleza, tal vez de pronto podré ver mi fortaleza. Si yo veía los rectos, tal vez de pronto podré ver los rectos. Y él, observaré sobre él el justiciero se paseó, observaré la cortina. Entonces podré estar observando los choclos. Si yo veía los choclos, tal vez de pronto estaré observando los choclos. No sé si vuelvo a ver la tierra y de todas las tierras, tal vez de pronto observaré los pinos y yo veía los pinos. Tal vez de pronto los sabré, observaré. Si yo veía el corazón de todos los corazones, tal vez de pronto podrá ser el corazón de todos los corazones. Tal vez lo lograré si vuelvo a lograrlo. Entonces observaré, he visto toda la tierra. Si yo veía la tierra, tal vez de pronto podré ver la tierra, observaré los juicios. Si yo veía los juicios, tal vez de pronto podré ver los juicios, observaré, no sé. Si yo veía el pacto, tal vez de pronto podré ver el pacto. Si yo veía el pacto, observaré compactado. Cuando dijo, daré la tierra, si yo veía Canaán, tal vez de pronto podré ver Canaán. Estoy convulsionando, lo sabré, no sé, observaré, entonces ya me voy. Entonces, tal vez de pronto lo sabré, no sé. Si yo veía el corazón, observaré la gente. Si yo veía la gente, tal vez de pronto podrá ser la gente extraña. Si yo veía la gente extraña, observaré la gente extraña. Observaré, no sé, yo veía sobre los despojes. Si yo veía los despojes, observaré de sus posesiones. Si yo veía sus posesiones, si yo veía las posesiones, tal vez de pronto podrán ser las posesiones. Yo veía sobre los cosos. Tal vez de pronto podrán ser los cosos, observaré los borrados. Si yo veía los borrados, no sé si yo veía sobre nuestros pies, tal vez de pronto podré ver nuestros pies. Observaré las puertas. Si yo veía las puertas,
observaré la ciudad. Si yo veía la ciudad, no sé, observaré Jerusalén. Si yo veía Jerusalén, no sé, fue como el centro de reunión. Si yo veía el centro de reunión de la comunidad, observaré la comunidad. Si yo veía, entonces observaré junto a los ríos. Si yo veía los ríos, tal vez de pronto podrán ser los ríos. Si yo veía los ríos, no sé, observaré nos observaré, vamos. No sé, observaré los amos. Soy el mapa, soy el mapa, soy el mapa, soy el mapa. Soy el mapa, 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 el mapa. Soy el mapa, soy el mapa, soy el mapa. Entonces llamaré y los responderé y no me hallarán. Si vuelven y me hallarán, no sé dónde estaré. Soy el mapa, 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 soy el mapa. Soy el mapa, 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 soy el mapa. El mapa. No sé dónde estaremos, tal vez de pronto les voy a guiar. Cuando vuelva a guiarles, les estaré guiando. Si vuelvo a guiarles, les guiaré por donde es el camino. Si yo vuelvo a ver el camino, yo soy el mapa, vamos todos. Veía Lot, observaré al llorar. Si yo veía al llorar, no sé, observaré al acordarnos de Sion. Si yo veía acordarnos del Sion, no sé, podrá ser sobre los sauces, observaré los acudes, no sé, observaré hals. Si yo veía los hals, entonces, tal vez de pronto lo sabré. No sé si yo veía las cajas. Tal vez de pronto podré ver las cajas. Observaré sobre las cajas o bastara. Tal vez de pronto podrá ser bastara. Observaré, no sé. Cuando seguirán burlándose de todo hasta o bastara. Cuando aborrecen y si vuelven y aborrecen, observaré. Presten atención a mis represiones. Si yo veía las represiones, yo derramaré mi espíritu. Si yo veía mi espíritu, podrá ser mi espíritu. Si yo veía sobre ustedes, no sé, observaré sobre ustedes mis consejos. Observaré sobre ustedes mis consejos. Cuando la calamidad tanto temen les sobrevenga como un torbellino. Si yo veía los torbellinos, si yo veía y la buscas como la plata y la rebuscas como un tesoro, entonces sabrás lo temer el Señor y hallarás y el conocimiento de Dios. Y el Señor de la sabiduría, de sus labios brotan conocimiento. Y el inteligenceo se paseó. Si yo veía el inteligenceo se paseó, observaré la sabiduría. Si yo veía la sabiduría a los hombres, observaré sobre a los hombres. Si yo veía los hombres, observaré los rectos. Si yo veía los rectos, no sé, observaré. Y en el escudo de observaré los hombres. Si yo veía los hombres, observaré los rectos. Si yo veía los rectos, no sé. Y es el escudo y de los. Observaré la rectitud. Si yo veía la rectitud, no sé, observaré. Si yo veía y vigila,
no sé, podré estar observando. Si yo veía y vigila, observaré las sendas. Si yo veía las sendas, tal vez de pronto podré ser el justiciero, ese paseo. Si yo veía y se paseo tu corazón, tal vez de pronto podrá ser tu corazón. Podré ver todo buen camino. Si yo veía los caminos, tal vez, de pronto lo sabré. No sé, observaré. Si yo veía la sabiduría, podrá ser la sabiduría. Si yo veía entre tu corazón, observaré el corazón y te deleites. Si yo veía el corazón y te deleitas con el conocimiento, si vuelvo y miento, entonces la discreción, si yo veía la discreción, te protegerá. Si vuelve y te protegerá, no sé. Y a la inteligencia se paseo. Observaré la sabiduría y entre tu corazón. Tal vez de pronto podré ver en tu corazón. Si yo veía y te deleites con el conocimiento, observaré la discreción, te protegerá y el inteligencia de paseo cuidará de ti, te librará del mal. Si yo veía los mal, no se observaré y de los cosas, observaré las cosas. Si dice observaré, no sé. Si vuelve y dice observaré las cosas. Si yo veía perversa, entonces tal vez de pronto lo sabré. No sé, si yo veía las cajas, tal vez de pronto podré ver las cajas. Observaré sobre las cajas o bastará. Tal vez de pronto podrá ser bastará. Observaré, no sé. Cuando seguirán burlándose de todo hasta o bastará. Cuando aborrecen y si vuelven y aborrecen, observaré. Presten atención a mis represiones. Si yo veía las represiones, yo derramaré mi espíritu. Si yo veía mi espíritu, podrá ser mi espíritu. Si yo veía sobre ustedes, no sé, observaré sobre ustedes mis consejos. Observaré sobre ustedes mis consejos. Cuando la calamidad tanto temen les sobrevenga como un torbellino. Si yo veía los torbellinos desde el principio, el Señor menospreció. Si vuelve y menospreció, tal vez de pronto podrá ser un menosprecio. Si yo veía desde antes, podré estar observando antes. No sé, empezará sus obras. Si yo veía las obras, tal vez de pronto observaré el principio. Si yo veía el principio, no sé, observaré. Mismo fui establecida. Tal vez de pronto podré estar establecido. Si yo veía desde antes, la tierra existiera o existirá, no sé, fui. Si yo veía los choclos, observaré los borotos. Fui engendrada antes de los abismos, no sé. Entonces me voy a pintar la cara, observaré, me voy a arreglar. No sé, si vuelvo me podré arreglar. Cuando vuelva a arreglarme, me estaré arreglando. Entonces existiré, y si vuelvo a existir, tal vez de pronto podré estar existiendo. Si yo existirá, los gran, si yo veía los gran, observaré los manantiales. Si yo veía los manantiales, observaré. Fui engendrada. Si yo veía, tal vez de pronto podré ser engendrada, observaré. Antes de ser una forma, podré ser una forma, no sé. Observaré los montes. Si yo veía los montes,
Tal vez de pronto podré ver los montes no había creado. Ahí yo veía en la tierra. Si yo veía la tierra, ni los cosos observaré, ni los primeros granos de arena del mundo observaré. Y ya estaba yo allí, mientras él formaba los cielos, observaré, no sé. Mientras formaba los hielos, no sé, observaré y atrasaba si yo veía sobre la faz del abismo, observaré el abismo mientras afirmaba las nubes. Observaré las nubes si yo veía las nubes, no sé, observaré en las alturas. Si yo veía las alturas, tal vez de pronto observaré, mientras reforzaba la fuerza, observaré la fuerza del abismo, mientras establezco. Si yo veía el camino, tal vez de pronto podré ver el camino, observaré, fortalece, si vuelvo y se fortalecerá, tal vez de pronto se podrá estar fortaleciendo. A los hacen el mal, si yo veía el mal, no sé, observaré, jamás tendrá un tropiezo. Si yo veía sobre los trompiezos, pero los impíos no habitarán la tierra. De la boca maná sabiduría. Si yo veía la sabiduría, no sé, observaré. Pero la lengua, si yo veía la lengua, observaré perversa. Si yo veía perversa, será extirpada. Yo los choclos, observaré los porotos, no sé, podrán ser los porotos para hacer alboroto. Si yo veía los porotos para hacer alboroto, no sé, observaré la boca. Si yo veía la boca, tal vez de pronto podrá ser la boca si yo veía de los impíos, no sé, observaré. Arroja si yo veía la perversidad. No sé, tal vez de pronto podrá ser la perversidad. Si yo vuelvo, no sé si le repugnan, observaré las pesas, observaré, no sé, si yo veía, pero le agradan, si vuelven y le agradan, no sé, observaré las pesas, si yo veía las pesas, tal vez de pronto lo sabré, no sé, observaré, si yo veía con la soberbia, si yo veía, llega también la deshonra, si yo veía la deshonra, no sé, observaré. Pero la sabiduría, observaré, acompaña a los humildes. Si yo veía a los humildes, no sé, observaré la integridad. Si yo veía la integridad, observaré la guía a los hombres. Yo veía sobre los rectos, pero la perversidad observaré a los pecadores. No se observaré si yo veía y sirven las en él de la ira. Observaré la ira, pero la justicia se paseo, te librará. Si yo te veía y te librará, no sé, observaré la muerte. Si yo veía la muerte, no sé, observaré si vuelve y corrige. Observaré sobre los hombres, si yo veía a los hombres, tal vez de pronto lo sabré, no sé, observaré cabal. Pero el impío trompieza, si vuelve y trompieza, tal vez de pronto lo sabré, no sé, observaré su maldad, si yo veía los justicieros de paseo. No sé, observaré, de los rectos pone, y si vuelve y pone, pero a los pecadores atrapa, si yo veía su pecado. Tal vez de pronto podré ver su pecado, no sé si vuelve y muere. Tal vez de pronto se podrá estar muriendo, si vuelve y se muere, se podrá morir, no sé.
yo maté al zorro, y si vuelvo y le maté al zorro, tal vez de pronto le podré haber matado al zorro. No sé, observaré si yo veía los pecados, observaré sobre los pecados, si vuelvo observaré. Muere, observaré si yo veía la libra, observaré sobre la libra, observaré el lugar. Si yo veía el lugar, observaré el impío. Tal vez de pronto no sé, observaré. Si yo veía el impío, observaré el prójimo. Si yo veía el prójimo con sus labios, pero los justicieros se pasean. Cuando vuelva y se pasean, no sé, observaré. Si yo veía la sabiduría, tal vez de pronto podrá ser la sabiduría. No sé, observaré la ciudad. Si yo veía la ciudad, tal vez de pronto lo sabré, no sé. Se alegrará y si vuelve y se alegra, no sé, tal vez de pronto observaré. También hay fiestas. Si yo veía las fiestas, observaré los impíos. Tal vez de pronto perecen. Si yo veía las cosas, de todas las cosas, observaré la ciudad. Veía a los pecadores, tal vez de pronto los sabré. No sé, observaré los hombres. Si yo veía a los hombres, observaré los pobres. Y si yo veía a los pobres, observaré la comida. Y si yo veía a los perros, tal vez de pronto podrán ser los perros. Cuando no se imparte, observaré el justiciero se paseo. Si yo veía a su hijo, tal vez de pronto podré ver a su hijo, no sé, observaré, lo ama. Y si vuelve y lo ama, tal vez de pronto lo sabré, si vuelve y lo ama. Observaré hasta o bastara, tal vez de pronto podrá ser bastara, no sé, observaré la calma. Si vuelve y calma, tal vez de pronto podrá ser el apetito.